continuación echo un poco de agua y ahora viene el momento de batirlo. Lo bato, lo tiro y adentro. Porque con un exceso de jabón se os baja de la zona de la entrepierna. Aparte de ser incómodo, al bajarse aparece una bolsa de aire y esa bolsa de aire va a estar por dentro de tu traje haciendo ruido. Tenerlo en cuenta. Por eso prefiero echar menos cantidad de jabón en el pantalón que en la chaqueta.